Je pensais avoir perdu ma musique à jamais, jusqu'à ce que Bémol pose sa patte là où mes mains n'osaient plus aller. Un chat est un artiste, une muse qui sauve. On les croit spectateurs de nos vies, mais ils en sont souvent les compositeurs invisibles. Ici, au cœur de Bruxelles, entre les courbes de cet appartement Art Nouveau où je vis seul depuis des années, enfin avec mon chat, le silence s'était installé. Pas ce silence qui repose, mais celui qui étouffe. Je m'appelle Julien. Je suis compositeur et pianiste, ou du moins, je l'étais. Depuis des mois, l'inspiration s'est envolée, emportée par une ombre que je n'arrivais pas à chasser. Suspendu au-dessus de l'ivoire, incapable de trouver la moindre lumière. Je ne jouais que la tristesse, des accords mineurs qui tournaient en boucle, comme une pluie qui ne s'arrête jamais contre les vitres. Et puis, il y a Bémol, mon chartreux, au pelage gris comme une nuit d'orage et aux yeux d'ambre profonds. Il m'observait depuis le haut de l'étagère, avec cette sagesse millénaire que seuls les félins possèdent. Il ne me jugeait pas, il attendait. Il lisait en moi la mélodie que j'avais enterrée. Tout a basculé un après-midi plus sombre que les autres. J'ai enfoncé une note basse, sourde, désespérée. Mon épaule a fléchi, je voulais fermer le piano pour de bon. C'est à ce moment-là qu'il a bondi. Sans un bruit, avec une grâce absolue, il s'est installé sur le bois verni. D'abord, j'ai cru à un accident. Sa patte a glissé sur un do majeur, une note cristalline, insolente de clarté au milieu de mes ténèbres. J'ai essayé de revenir à ma mélodie triste, de m'enfoncer à nouveau dans mon deuil. Mais Bémol a refusé. L'inspiration s'est envolée, emportant ma joie de vivre avec elle. Je ne voyais plus que l'ombre, mais Bémol me regardait. De là-haut, ses yeux d'or semblaient lire en moi, voir la musique que j'avais oubliée. Une note, puis une autre. Mais Bémol refusait ma tristesse. Dès que mes doigts cherchaient le noir, il imposait la lumière. Il imposait des accords solaires. Il corrigeait mes erreurs. Il refusait ma défaite. Chaque fois que je cherchais le noir, il m'offrait l'éclat. Il ne se contentait pas de marcher sur les touches. Il corrigeait ma mélodie. Alors, pour la première fois depuis longtemps, j'ai accepté de le laisser diriger. Grâce à lui, le rythme est revenu, plus fort, plus solaire. Il ne sauvait pas seulement ma musique, il sauvait mon âme, une note après l'autre. Alors, j'ai fini par lâcher prise. J'ai souri, un vrai sourire, le premier depuis si longtemps. J'ai décidé de le laisser diriger. Mes doigts ont suivi ses pas. Nos mains et ses pattes se sont mêlés dans une danse improvisée. Un duo improbable qui faisait vibrer les murs de la pièce. Le rythme est revenu, plus fort, plus vibrant que jamais. Dehors, les nuages ont fini par se déchirer, laissant un rayon de soleil percer la grisaille bruxelloise pour inonder mon clavier. Grâce à lui, la musique n'est pas seulement revenue sur le papier, elle est revenue dans mon cœur. Bémol n'a pas seulement sauvé ma carrière, il a accordé mon âme, une note après l'autre, me rappelant que même dans le silence le plus lourd, une mélodie attend toujours d'être réveillée. On dit que les chats sont des êtres solitaires, distants, secrets. Pourtant, dans cet appartement, Bémol est devenu mon plus beau duo. Mais pour moi, Bémol est bien plus que cela. Il est mon duo, mon encre, ma plus belle partition. Et vous, votre chat a-t-il déjà posé sa patte sur votre vie pour en changer la musique? Votre chat a-t-il aussi changé le cours de votre vie? Le silence est redevenu paisible. Prenez un instant, plongez-vous dans ce calme et savourez chaque moment précieux avec votre chat.
Car au bout du compte, ce sont ces petits battements de cœur qui composent notre plus belle symphonie. J'aime trop mon chat. Et si vous aussi, vous avez aimé cette vidéo, n'oubliez pas de la liker et de la partager pour célébrer ensemble ces muses qui sauvent nos vies.